Malɛ. Good morning. It's been a long time. Ɛn nyimandu ni Nyanthɔl Lual. Cä ben kä live kɛ guam duŋ ti cɛn bä jany maybe 5 minute kärɔɔdiɛn. Tëëkɛ ti kɔŋ ti latdɛ bä loc thi̱n. Kɛ nhiam dee kuäär Kuoth dee lat ɛ lɔaac. Kɛ ɣöö cäŋ lɛ allow kɛ ɣöö bä ta̱a̱ mi tɔɔdɛ mi bä lɛ nyuak kɛ yɛ. Mɛn derɛ nööŋ guamɛni, mɛ mi duŋ ti̱i̱t, cɛn bä jany ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam, dee lar ɣöö my heart cɛ wä out kɛ nyam in tɔɔdɛ naan in cɔal i̱ Nyagua. Kɛnɛ nyimandan ɛ cak ŋɛ mëë ca video dɛ jal nyam ɛ tɔɔdɛ kui̱c kɔn ciötdɛ mɔ. Mɛn ca gang rape, you know, kä bab in go̱r after couple of years, bab in nyɔk expose nyɔk. As a mother, my heart go out to these two girls. Kɛ mɛni victim ni te kɛn kɔn kɛn ŋa̱c kä community dan wu. Dɔ̱ŋ ca raan la̱t inɔ tu ben ni jɛn kɛ jɛ. Kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ la ja guic kɛ buar rɔ lan kɔn iti nath. So, mɛn di lar dee luäk dee rɛ wä kä victim ni more than anybody. Nyam ɛ tɔɔdɛ dan rudɛ jɛn ta̱a̱dɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Gaat ti ci la̱t inɔnɔ bi raan riɛk di jek one by one. Ku ala wumɛ jɛn gua bä nɛy diaal thi̱n gua dap ran. Ci mi ci Kuoth ɛ cakɛ ba duŋ ŋa̱rä. Ŋun Kuoth ɛ köp naar dap kɛ jɛ. So, any society mi ci guam ɔ luth, ci ri kiɛn ci kɛn bi kuɛ. Ci ri kiɛn ci kɛn bi kuɛ. Go̱o̱rä banɛ rɔɔdan thiec kɛ min nyuɔn kɛ lɛndan kɛ nyuɔn ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛŋu? The tears of those women, their pain can cause a lot of problem kä community. Bia bä lɛ kɛ yɔ jɔwdä. Ci puɔ̱nydä ca puɔl. Ɛ la go̱o̱rä jɛ bia car kɛ kui̱dɛ. Yɛn ɛ ri lat kɛ ti ciɛ tɔtɔ. Can our community or our society can be really at peace? Mi ca gua̱a̱ dapä mɛn bä na raar thi̱n mi ca luth. Mi ca ciek a dap na. Dap bi ciek, rɔm bi ciek. Bi ciek wä kuɛn bɛ i̱ dap gaat. If you can't respect that, do you think ala Kuoth Nhial derɛ mundu derɛ bless? Kɛ dee society dee cieŋ kɛ peace. Lɔcdɛ cɛ jiɛk. Mɛ no̱o̱ŋä today, Nyagua. Ɛn ciek cɔal i̱ Nyanthɔl Lual ta̱a̱ kä America. Ji̱n gat mi gɔaa kä community dan. Min ci la̱t ɛn raan derɛ la̱t. Ci jɛn kɛ nhök wa duar kä nhök wa la cɔr na. So dɔ̱ŋ ci luɔt ni jɛ ɣöö di rɔɔdu expose. Kä ram min wä nɛmɛ nyuɔth bä kui̱ kɔn ɛmɛ luɔt ni jɛ. Wala ɣöö kɛn smartphone i̱ ti ca kɛ set up ala ɣöö dee smartphone dee picture ku dee kɛ load automatically. Mi ken yɛ set ala ɣöö bikɛ load ala ji̱n. So go̱rɛ jɛ ɣöö nɛ smartphone ti diɛl kɔn banɛ kɛ, banɛ how to use them banɛ jɛ ŋa̱c. Di jiök ɣöö please cu share kɔ di rɔɔdu lät kä mi jiɛk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ka nɛn kä thilɛ mi ca bi nɛn. Cɛ jɛn. So ala luäk dee derɛ wä kä kɛ nyet da̱rɛ wä tɔ̱ ko̱ min ca kä la̱th thi̱n mi dee ra rɔɔdɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ciɛ mi gɔaa. Di jiök ɣöö thilɛ mi ka nɛn kä thilɛ mi ca bi nɛn. So yɛn ciɛ manikiɛn tu a lɔcdun kɔc kɛ gaatkun. Cuarɛ kɛ guic cikɛ jiɛk. Guanɛ tik ran kä lia̱a̱ ran. So mi lät kɔn ciɛ mɔŋ ɛ dual kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath ciɛ mɔŋ. Kä ram mi cɛ tuɔɔk kä jɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dee ran dee bä dee ran rɔɔdɛ lät kä mi jiɛk. So min dɔ̱diɛn yɛn nɛy ti ruac i̱ ci Nyagua na disappointed. I can care less about your disappointment. Di̱t ni tëkdɛ. Koth mi lat yɛ riet ti cɛ tɔ̱tɔ̱ lotdɛ ni ɣöö cia kɛɛr kɛ tëkdɛ. Ciɛ jɛn derɛ dup bä bɛ rɔɔdɛ wä lät kä mi jiɛk. I'm sure she already feel bad as it is. She don't need you to remind her ɣöö she's a failure. Kiɛ cɛ mi jiɛk cɛ lat. She already knows. So dee i̱ jiök ji̱n Nyagua kɛnɛ nyam mi tɔɔt kui̱c kɔn ciötdɛ min ja̱a̱l kɛ ca ka̱p piny ɛ gaat ti ŋuan. Ruɔdɛ lɔcdun. Thilɛ mi ci tuɔɔk mi ci bi tuɔɔk. Kä thilɛ mi ka̱n mɛ nɛn. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Yɛn i̱ diaal ci ben, thank you for coming. Ɛ jɛn advice ɛ tɔɔt mɛ di thok bä, please, please. Cu rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r, cu car bi rɔɔdu lät kä mi jiɛk. Päli lɔcdu piny, thiec Kuoth Nhial kɔ bɛ i̱ moc kɛ kɔc lɔc kɛn understanding. Ci lɔcdä tɛth kɛ yi ciɛ maari, good to see you all. Ta̱a̱ kɛ mal.